Pamiarsa, ring sajeroning mikelengin Hari Menanam Pohon Indonesia utawi HMPI, kawentenan 2.000 bibit taru katandur ring wewidangan Desa Dencarik, Kecamatan Banjar, Buleleng. Parikrama inucap sapisanan nyineb program penanaman antuk langkungan 22.000-an puun taru. I Made Iwan Dewanta mamaosang, yening bibit sane katandur inucap, pacang kapretenin nglintangin pendekatan budaya lokal, rumasuk sane munggah ring naskah Taru Pramana, nandur taru anutin Dewata Nawasanga, kakantenang sida ngwantu panglimbakang taru inucap, mawinan kapracaya dewa sida ngicenin panugran sane mabinayan ring soroh taru inucap. Wenten 2.000 bibit taru sane katandur, saking taru buah miwah taneman upakara, sakadi beringin, nagasari, sandat, cempaka kuning, kopi robusta, nyuh, majagau, miwah soroh sane lianan, anutin wewidangan irika. Reninta Agustina saking Linet maosang, parikrama punika wantah cihna kasumakenan saha pahan strategis perusahaan majeng palemahan, nandur taru ring Buleleng, Bali, nyineb Linet selantang margi 2.500 antuk 22.000-an puun taru. Sehubungan dengan, ya, apa, pengembangan ekosistem digital kami terkait pengembangan Homepass, terkait dengan infrastruktur, kami juga melakukan komitmen untuk keberlanjutan dengan penanaman pohon. Jadi, kami menargetkan, ya, apa, ada jaringan baru yang ditanam, kemudian juga ada satu pohon yang kami tanam. Rininta maosang, program penanaman taru nenten wantah acara kemanten, nanging selapamargi nglantur sane mapaiketan sareng ekspansi infrastruktur digital ring warsa 2026, pacang katincapang ring skala program antuk anceng nandur taru 500.000 puun. Yasari Yuli, Bali TV.